Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile Ruáingga tó ahol nái. Ruáingga bekkún beahol ói giyói etolla. Kiyólla beahol óiye dé, zibá 223 komiti banaiyé. Hítara zedin banaiyé, tar foddin hoói diyé dé no né. Añára 30cán, 32cán kemor manúic loi cuni diya, cuni diya, añára komiti banaiyé. Komiti banaiyére ki hoiyé dé, añára larái no sai, añára riparticon sai dé. Yián abbar hoór, añára larái no sai, añára riparticon sai dé hoiyé dé. Te añára Ruáinggattú ahol gorá no foitto né, híin de Ruáingga no. Te larái no sai dé hone, larái goródde hone. Tará nam dóri no hoódde. Alekin cómot añára no sai hoiyé dé re. Larái goródde Alekin no né. Ete zehón Nobi Sinna larái goitté de no za. Te rifujir kemfot no né, tará keén ahol hoilo tará hotá yián. Te tarár dóro yián niki, ere Ruáinggar bútore manúic endilla nái de no né. Foila maincé hoilo de, hoóde baáror lidaroré bad di félo, hoóde lidar ókkol komiti rifujir kemfottú bana foribó. Te rifujir kemfottú hoóde baáror lidaroré bana diyé de no ni, baáror lidaror hotá no né. Tóile 223 komiti ki goilló? Taliban banai dilo. Tarár 223 bút loi fañs zoinna. Fañs zoinna uçí bóttor hoói de no né. Alekinore yare saiyum de, zun zoinnare yare saiyum de, en hoói diyé de no né. Tarár kosuri ki asé eçé? Tará elan gorí diyé de no ni. 223 komiti elan gorí diyé, añára endilla goijjum de. Fañs zoinna komiti elan gorí diyé, añára endilla goijjum de. Te honíkka gal no felor eçé, eçé WhatsApp ot hotá dile ki óibo na, ham yián to hono no bonibo. Óibo na, WhatsApp ot hotá dile óibo na. Yián to no óibo ya. Zar zar gate to hoile óibo na. Tará aijjó foijjonto tará to mone hoó de yián gorí farer. Baáror komiti Abdurrashid, Abdurrashid hotá, Abdurrashid loi adde, ei, Rezaiya loi no né, zero point fura dilo de. Rezaiya nize baze hoó diyé de no ni. Rezaiya hoiyé de, añí ARU-ttú hagos ekkán nelaiyí de, aijja 3 din óiye. Hagos yián añí Bangladecór mazé foóñsai diyí, añáráre Bangladece bicí dóinnobad zanaiyí. En hoiyé de Rezaiya. Ín mottú dubi miyare zowalor mazé cézul gorí rakílum ni. Foila yián nuwacílar moto mui Malaysiattú yián magai ailum. Hotá yián magaiyóre maincóre céar ó goijjílum. Ar motta ere zowalot rakí no fari no táke de. Yó mastor Abul Kasim ó to táibo. Mastor Abul Kasim ó to táibo. Bidiyo bekkún táibo. To ehón no aijjó hodún Rezaiyar fisé dóra cúru gorér, Abdurrashidor fisé dóra cúru gorér. To ahol no. Ar ahol óilo, no óilo, tuáñra eçé ar bidiyo gorí gorí maincóre hodún manúic nizam mari bóri de ítarare zanai dór. Ítarare bekkúnore dóri ore muúr mazé hotá di de, hotá di cúr bañdí bañdí duniyare zanaile keén ó de? Ya Sodulla, mastor Sodulla hoi rudi ore raza óilo de, raza, raza, raza óiye de íte. Íte ki? Ítare hone manot de, eçé fidin hotá eçé ó, hotá ekkán nelai diyé. Rezaiya ye, Rezaiya ye héçe ó nelai diyé. Hítare hono faijja komiti, rifujir kemfot bekkúne banai de no. Bangladecor hukumote banai de en hoór. Bangladecor hukumote banai de en hoór. Toi ó bái, en eçé zodi céñ gorí ore ek eza zar zar gate to hoile hotá no óibo, hotá óilde yián. Añárar Ruáingga party endilla yara guttá 100 bar hoiyé de asé, bidiyo tuwaiso faiba. Hotá hoiyé de yián, añí hoiyé de yián, añí ezon hoile ki óibo na? Añárattú uggwá komiti bana no foribó na, añárattú Ruáingga komiti bana foribó. Eçé eriyar hukumotor torfóttu eçé age zen banailó, ar hát gorí Saudi Arabot asé de ítarattú héndilla manúic honó ekkán ma dolor miting gorá no foitto né. Eçé zar zar gá hote de, zar zar gá te toko, zar zar gá te toko, to kengori goribo? Tará de miliyore gori farer. Tará zin ARU, ARSU, e mille de tará de miliyore gori fare. Ruáingga de gori no farer. Ruáingga ye gori no farer, zar zar gá te toko de. Te endilla kengori óibo? No óibo. No óibo, no óibo, añára dukot óde, tin hoile maincé furan hotá hoódde, furan hotá kiyólla hoó, en hoó. Hédin ezone hoór hoóde uwánto keda hotá hoó, uwánto keda hotá hoó, endilla hoór. Te hazagán hoór uore uwánto de yiántu. Añáráre duniyair mazé Ruáingga partiré dóngco goillé de hone, iín hoó yad gorí diya no rúne. Rocid mastor ónor ek nombor, añárar Mondu Moronor, ukkari kiyá no zaiba? Yó to de manúic unori, hé rasol ibá to cidiri, yó Ruáingga parti Alikin jomator dóngco goríbolla no, Ruáingga partire dóngco, Ruáinggar hók yián no faibálla. Ruáinggar hók yián no fon. Hotá óilde híyan. Ruáingga no tók, rekang ói zok goi, yián híyan goródde. Ítara zane dile gorór né, añára kine gale gorídde. Ruáinggar ín gale goródde. Ítara zane dile gorór, añára gale gorír. Ete kengori fariyum? No faribó. Ete de fottí ek gotá háilla hoiyum hotá yián. Mui ar 20-25 bosór age mui ekkán Alubir Abatar mazé ekkán mamela dinum. Tere more ekkán estemara di hodiya fura gorí angoi. Fura goijjé de, Mongdomar Moloi Sodul Aminor fua Emrane fura gorí dil. Tiyan ete ere Saudir bútore bade ere añára Borma olar bútore heto elomdar no accíl. Yián fottí gor gor óiye de Allah dile. Yián tui ya tuinno fua 10 kelas tor, ítara fura gorí faribo de no ne. Ya fuain to no tui, uggwá hotá mesal dahái de. Tóile yiánor mazé leká asé tor luga ki yián hoiyé de. Alimor abota to tor luga ki? Añí héçe to hoiyé de Ruáingga hoiyé de 25 bosór age. Tóile hagos ekkán yián, ettu fotokopi gorí ar decót di feçai, ar bái uggwá mastor asé, rifuzir kempot fuain forar ehóno yián. Te hoóde bodda, yián de cúndor, cúndor no. Añárar Ruáingga hoi kiyólla leikkó tui? Yá hoilé, mui hoóde bodda ín eddúr de yián hoi no farom. Te Ruáingga hoóde yián Mogottu adde militaritu Ruáingga hoóde yián hottór ya hottór dhoór óiye buli hoilé, híinde fore bicí deriyór hotá yián neile de. Ítara bekkín manúic yián, militari adde Moge Ruáingga hoóde yián no mane. Ruáingga hoóde yián no mane. Hoóde añára hoóde, noóile hoóde Rekai Musulin do, noóile Boma Musulin do, noóile Mong Musulin, anikka Bangali Musulin do. Ruáingga noiddo, Ruáingga kiyólla dita? Te Ruáingga hoóde yián añárálla buli ar ki hoóde yián, híra, muti, johar. Yián de maincé Ruáingga kualar de asé, ite ki óiye de yián hoóde no siní. No zani. E hoóidde báiyain, WhatsApp-ot zar zar gate to hotá dile no óibo. Zodi se miliyóre komiti banai faille, en faribá de. Ya mojlis sura uggwá banail de, mojlis sura ya, hoçé gol goi mojlis sura. Híin enóta ham ín gorí faitto de, Ruáingga parti gorí faitto de. Mojlis sura hoi, ya tarár gate, ar zar zar gate to hoó deri. Te mojlis surar mazé beci bák ARSOr manúic. Beci bák ARSOr manúic mojlis surat. Yariyor manúic beci bák. Héndilla hín añí agó hoiyí buli añára mojlis surattu ek mani nela di félaiyi. Saudi Arobor mazé ya ARSOttu tolob faiyé de mane 300, 350 manúic asé ya. Yián dine fare de tolob. Ín bekkún asé zano na? Ín hórafer gujjali bekkún Saudi Arobor mazé. Yariyor parti tinor háitta no huwa munazzam banail de, iye Rezaiya, noukar dinna, ukar dinna, moro óito holi member. More niki faiyé de. More niki faiyé de. En hoi mui juwab diyum de. Tinor háitta munazzam banaiyóre raite raite tare raza bana felailo. Zulafira, hala dani zulafira, talla bole, Allah yarhamu ho. Allah fi nare jahannam. Rezaiya, ukar dinna. Ita lekana dua gora fore, eto hoñra gore to kudune. Fun mari diyóre giyé goi, sita holat giyé goi. Te báiyain eçé fúnile goi ar to no fúntam. Tóile zuban no tákito, no fúntam, mató no foitto, inor mati ere hono ar kessú gorí faijjum no. Ar goríbar añárattú hono cókti nai. Kiyólla Ruáingga partir októr mazé iín maincé ze zobanar mazé Ruáingga partir bút óil, hí añára 10-12 bosór óiye, dhoóñr ek hotá bútot mazé góli no fare, dile añáttu faka tháar asé de ni. Ín faka tháar asé de no na. Keén goijjé de ín? E Ruáingga partiré bút no diyóre Rocid mastoré bekkún gundar cári gola diyé de. Sultan Kundor fetir mazé. Ebbe Kiyam Mogor bazarot, ar unno Kiyam Mogor bazarot aní duwa de búrot geilam. Asórot to iye Sultan Ukil de tará aiyóre ekkán gasór speed boat loi ailo de. Speed boat yián salail de uggwá, añára Kunukalir, Airenzare fua, o Sultan, no, Umar Kadir, Umar Kadir, Umar Kadire salaito boat yián. Sultan Ukilor boat. Speed boat eriya, besara handiyóre lami gel goi de boat no dilo de Ruáingga partire. Yó hodo de ham yián. Yó ze hono surotore Aloikinore dóngco goitto saá de no, Ruáingga partire dóngco goitto saá de, tuáñra no buzí no faror holla maincé yián. Keçe de Ruáingga parti uththíle zamana mazé hondila hondila óilde, keéngori óilde de, manúic diye hín nái uddúa. Ín bekkún gura bailla fuaindor bútottu hotá ín, ondila, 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 ín hoódde. Eçe ene ki óibo re? Hoile ki óibo? Tará dóngco goríbolla zane dile gorér ni? Tóile añárar bútottu eçe ene galor uore gorédde. Keéngori ki óibo re? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kilip haré zadde, hóuke zadde, mui ene homor, WhatsApp ot zait fare, fúni sai fariba báiyain. Allar uggwá biba hoda añí nilar, añí nilar estani, tóile añí zone guli tuli háiye, ítarar añí dabai ocúd gorir. Eçe guli hoçé háiye, uggwá maincé matár mazé hoçé duk faiyé né, ekkán lou, lou, lou giyé de zaházar, tarare ar motta Bormar sorkare dibo enten hoó. Bála, yián íba ye hoité Bangladecór bái hoó de íba Allah dua gorir. Tuñí Bangladecór hoiyór hoiyé dua gorir, ó bái, tuáñre Allah ye rahámot gorouk, Allah ye hedayot douk. Tóile ze fuainnún faáti hoiyóre tará hoór, tará ziín mani bídiyo gorí nelai diyé, manúic háçedde táçedde, híin ezzonó to jihad goródde manúic noó. Hítara zodi se Alekinor fúañti goille Alekinor to nafak ói zaibe. Alekinor to ziyán faf asé, híyan to hóraf ói zaibe. Kiyólla ítara Yuhudi Nasara goille fán óibo, ítara Musolman kuwalaiyóre zaibo de, ítarattú Musolmani nái. Zibá nobi zon hoó, nobi zon íte foóilla cúrut Malaysia gel bóle, Malaysiattú ítarar faijja maincé de tula tuli gorí honódilla hoda endilla jihad goijjé hoó, ingir aiccé bóli hoór. Aiyóre Alekin jamatot goillil bóli hoódde, bule hotá yián hás gorí hoi no fari. Hé, íte aijjó foijjonto te sún kusún, ar bídiyo gorí gorí nelai de, añí en goijjum, en goijjum, en goijjum, tar hotáre biccác goródde. Íte óilde ek nombor godfather óilde W. W. Íte ek nombor godfather W. Ar boto W foóilla cúru first Mog mastor uggúa, beça uggúa, beçi uggúa, taráre dóri felaiyóre. Óde óde dóilla de bóle W tiyalla. Ze taráre W dibo bóli hoiyóre, tiya diyé né, no de né, tiyar hotálla bóli hoór. Ó bare, ek din, dui din baade bazai zetón na ze dóri felailo, more bo more ekkan aguaye, nana, nana hoó de bo bái uiththé ya, Alekine dóri felaiyé de bo bái uiththé hoó de ya. Ó Allah, insán hoó de tarattú mora no foribó, Musolmanottú mori za no foribó né, bekkúnottú mora foribó de né, kobor asé de né bekkúnolla. Héen uá hotá hoi fare de né maincé. Ela fisóttu saidé, hoó de Mogore Mogo dóijje, Mogore Mogo dóijje, bazaile de hare, Alekinore, Alekine dóri niye de bóle. Iye hoó de, iye hotá yián hoó de no, ya, ziba bídiyo gorí nelaiye, hoó de in. Tui hon na, añí Alekinor, añí Alekin, ui to hoó de añí Alekin. To tui nobi sinna guru kuwalai, Islami mas kuwalai, baade arso kuwalai, amot Alekinor ke nam dor, Alekinor ke bazar. Alekinottor tuáñrar endilla झाड़ू manúic, endilla munafek manúic ere nai uddúa. E guri guri fuain hodún ini kengori jihad goribo? La hawla wala quwwata illa billah. Forane baiccé de yián to bout bála asé. Híinore dine fáçaiyo. Híinore dine fáçaiyo. Híin ebbare kuñur mara mari felibo. Ítarattú to kessú Mogottu hítara óde fora hoó. Hítara Allah uggúa asé de hoó. Ítara tó yíanoré bout biccác goré né, iín tó yíanor dóre. Januar iín. Ziín Islami Mahazor manúic asé, Nosrullah Nobi Sinnar manúic asé, ar sór manúic ziín uiththé, iín ebbe januar, januar. Iín insán no. Iín insán no. Insán tarár buijjá lite foila cúru kóraf. E rifujir kempot mazé ya, rifujir kempot, sair fañthi dol óiye hoiló de, añára sair fañthi uggúa sáti, sáti loi rezor mazé bizi buzi ebbar elan goilló de, añára sair fañthi uggúa ói giyói goi. Macállah, tabarakallah. Hoóde Ruáingga manúic aijjó hoóde bicí rahmot ola manúic asé. Ó Allah re, sair fañthi Alekine goilló gurú dhazilam, Alekinore ebbare fundor tole di felaiyé. Ítara sair fañthi dol óiye. E sair fañthi no, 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 añárare fak goradde, Ruáinggare fak goradde. Héen gorí óre ene hoóde, ehón 223 komiti banailam, Sunida, Sunida banailam. Hé? E Sunidar fuain. Sunida, Sunida banaiyóre hoóde añára uri moddor hoóde, añára hoóde, ki nam hoó, lorai no sai, repartition sai de. E ham yián goilla de na, tuáñra yián goródde na. Hítara parliament banailo, fañs dinna komiti. Ite uri motor yián hotá yar agor kilip ot hoilam. Uri motor ki hoilo? Añára hoóde Alekinare yare saiyum de, Zundunnare saiyum de yare. Tíba hoiyé de íba Cílkalir manúic. Yá Cílkaillare keén goijjé? Sai? Yá keén goijjé Cílkaillare? Yá zibá mastor Kefayetullah hoór, híba Mosúddo Ziya zamain, ó bazi ókkol Mosúddo Ziya zamain. Tóile areggúa Nuri Isum né ki hoódde kuata aite bóle, hítarar kuata are, héen hoór. Yián bodnam óiyore mari félaiye hoódde ebbere, hindi bekkúne fúinno de hotá. Yá Cílkaillar hom moijjé né? Yá Cílkaillar hom moijjé? Zamai bale muile hotábattá no hoón ebbere, tui héde cúdu Bangladecót táki no ais bóli hoi, miyar hotá no hoóm, mozzi walo to no hoóm hotá. Mozzi walo to no hoóm hotá. E duc honnán tui táki no ais hoi. Iya, ere mari félaiye bóli hoór. Kiyó hoór asé, kiyó hoór mari félaiye. Ere mari félaile amar natigún siyar óil, mozzar fowor ar óil, en óil de no. Iya hom moijjé na? Aijjó kiyólla en goródde, aijjó kiyólla, aijjó ki, aijjó ken ARSU, aijjó ken ARU, e? Aijjó kiyólla en gorá foré? Inor bena ARSU adde ARU, ARSU adde ARU. E ziba roiccá, Abdur Roiccá, Thungkuiya, Rezaiya, Kukulinna, e baade Ruiselinga, in baade te Lezaiya, Lezaiya, ek lombor Leza, Leza, Lezaiyar bafor din dóri loiye. Ítar hotáre maincé fúnoiyo, manoiyo ki? Ítarare bekkún tuáñrar mazé hotá didi, hotá didi, 24 gónta na tuli di no faron ebbare zindigi hottá afan. Moloi Soit Alamor waz uiththó faron ki di no faron niki? Ítar hotáre biccác goró. Ó, eçé arekkán hotá, ekkán yián ekkán hotá foóra giyé. Moloi sáb foóila cúrur mazé kilip diyé de, tinná yián holoidda kilip diyé de. Moloi sáb, moloi sáb goró. Meherbani gorí moloi sáb ókkol namman hoói de, fúni faitam óile gom no óito né. Tuáñra siné, ar ónne de fúinne de, añára de no siní. Ekká moloi sábor namman tuli do na. Naki ibá moloi sáb gondola no hono, moloi Kobir Ahmod Lukman hoil fán. Ruáinggare keén bái bái, hoóde Mokbuza Arkanor azad sai. Yián endilla hoóiyoré, yián tó ene maincóttu de, ekanottú golaile ekanottú nelai féle. Miyamot 5-6 mac baade, bosór óiye, Allah, bosór baade Malaysiattú mastor Abul Kasim zibá asé, híbattú asé video bekkín. Añí hoiddin, tuñí hoiddin, ite hoiddin, zibáye mage íbaye dibo. Zibáttu lage magile dibo íbaye, íbaye rakín. Baade íbare hoiyé mari amoto diyé tuli. Morore diyé hásot. Mui ar motor share gorí dilum. Ere to ta moto fo óiye, tui ba hoóde no, ar to hoóde Mogloi lorai gora foribo. Foila hoi félaiye de no. Tin kiyólla bazi olo kiyólla goro de ki, in ki de. Hone ki hoiye de na, ar to thar asé de no. Ar hoiye de no, maincór to thar táibo. Ar hoiye de hóraf óiye de, no, tui clip in tani féla, tani féla iman. Tuáñró tuli no do. Tuáñró tuli no do. Añára to jowal asé, añára to net asé, añára to sáf, tuáñra gom no horak por. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.